Salom man banta perpulungen Tuhan. Selamat wari Minggu. Mejuah-juah kita kerina, terkhusus i bas Minggu Sending, lako mperingeti uga ndube sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Tentu, adi sibandingken genduari, uga pertumbuhen gereja luar biasa. Rikutken tahunna pe enggo cukup metua. Alu bage, sikataken bujur man Tuhan, gelah namin semangat sending tetap ngerajai pusuhta, gelah biak-biak nehken Berita Si Meriah erburak-burak i bas ukurta guna kemulian Tuhan. E makana asa ngasup gegeh ras ukur lit, tetap kita ersikap nehken Berita Si Meriah lako mperingeti jiwa-jiwa sending si nggeluh paksa genduari i bas dirinta masing-masing. Dage man banta perpulungen Tuhan, ope denga sibegiken Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, o Tuhan. Kam si njayam kegeluhen kami i bas kerina kecibalna. Igejapken kami, o Dibata, adi labo ras Kam, kai pe labo banci ibahan kami. Rikutken katandu si sendah seh man kami, Tuhan ngajari kami, si mpegegehi kami, gelah peratendulah ngerajai kami kerina, bage pe, o Bapa, tek kami arah katandu, geluh si mbaru, semangat ersending, erburak-burak i bas kami kerina, ras bage pe man kemahenndu si nehken katandu, Kesahndu si Badia si ngajari ia, gelah tuhu-tuhu Bapa, peratendu ngerajai geluh kami kerina. Terpuji Kam, o Bapa, reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi ogen ntah pernungen man banta i bas wari Minggu Sending enda isuratken i bas Kitap Perbahanen Rasul, bindu 15, ayat 30 seh 35, bagenda nina, E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e, perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e, ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Seh jenda ogenta, salom man banta kerina. Perpulungen i bas kekelengen Tuhan. I bas akhir-akhir enda, mbar kal berita bajer i bas media sosial. Apai ka? Alu litna demo si terakhir lako mengkritisi pemerintah terkait ku bas undang-undang si mbaru. Seh makana rakyat igiring alu opini gelah banci min lanai simpatik man pemerintah. Tapi i bas si e, Lit ka tandingen, ntah pe bajer, si tuhu-tuhu membela pemerintah. Sebab ia yakin kai si bahan pemerintah cukup baik guna rakyat Indonesia. E makana reh me bajer-bajer si membela pemerintah ras programna. Sebagai contoh, bala bagi Denny Siregar, ia terus nehken videona, bage pe pendapatna, gelah min rakyat enda ula sempat ikelabui opini-opini si menyesatken. Guna si ia selaku bajer si memang ngelakoken ntah pe ngkawal kai si ibahan pemerintah, enda tuhu-tuhu dem alu perjuangen. Enda me sidah genduari para bajer guna mempertahanken kebenaren si ianggapna baik. Alu bage, turah penungkunen, engkai maka para bajer nggit mendukung tokoh ntah pe pemerintah ntah ise gia? Erkiteken pola pikir para bajer enggo bali ras pola pikir pemerintah ntah pe tokoh si idukungna. Perpulungen i bas kekelengen Tuhan. I bas perkembangen gereja pe ndube, kenca Tuhanta Yesus nangkih ku Surga, reh Kesah Si Badia, gereja e labo aman bage-bage saja. Gereja iderpa alu berbagai angin pengajaren. Bahkan lit pengajaren maka nina Yesus labo Dibata. Erbage rupa bentuk pengajaren si erbahanca lemah semangat kalak si erkiniteken. Mendam-mendam erguapan dia ia. Ih, bage kang tuhu ras debanna. Enda adi ipediat, banci nimpet kiniteken perpulungen. Bahkan gereja pe banci mundur, bahkan lanai berkembang. E maka reh ka para bajer si memang rukur kerna si ia enda adi pediat bahaya man gereja. E maka bangkit para bajer. Nah, i bas paksa si, salah sada para bajer e me Dokter Lukas. Dokter Lukas rukur kal ia, uga nge enda banci mempertahanken gereja ras mengembangken. E makana Dokter Lukas si labo kalak Yahudi, ia rukur enda harus nge ibahan pembelaan, dukungen, kerna kai si ibahan Yesus. Nah, Yesus enggo berjuang seh mate, ngasamken kesah guna keselamaten dosa manusia. Adi enda ipediat, enda kerina kalak enda dahinna sada ngenca guna menghambat pertumbuhan iman orang percaya. E maka bangkit Lukas, ibanna mediana arah tulisen si ngatakenca, maka mbue gia ibegindu pendapat-pendapat ras debanna kerna Kristus, kerna gereja, kekristenen, labo tuhu, enda nge si tuhu. Enda me surat kitab Perbahanen Para Rasul. Janah i bas ogenda ituriken uga riahna ukur perpulungen Antiokia ngalo-ngalo serayan Tuhan si reh kenca dung ikuti sidang Jerusalem. Ikut Paulus, Judas, bage pe Silas, kalak enda me erberita, janah enda me isuratken Lukas man perpulungen, maka situhuna kalak Kristen si enggo tek man Yesus si labo kalak Yahudi lanai perlu isunatken. E sada. Si peduaken, membuktiken maka kidekah enda kerna Paulus iraguken. melala berita-berita la pas kerna Paulus. Tapi buktina, reh Paulus meriah kal ukur perpulungen Antiokia ras ia. Jadi, enda nina Lukas, makana, "O perpulungen i ja pe kam ringan, ingetlah, bagendam kelengna ate Tuhan man bandu, man serayanna, man Paulus, man Judas, man Silas, guna si megegeh kam kerina. Tetap ukurndu, ula monce-once." Bahkan kalak enda pe, baik nde Paulus, Barnabas, ndekah denga ringan i Antiokia. Aje dahinna? Dahinna e me ngajar dingen meritaken kata Tuhan. Man banta perpulungen Tuhan, Lukas selaku bajar si mendukung karya Kristus, tetap ikawalna berita enda, ikawalna pembelanna, gelah min nterem kalak si megisa. Adi nai lenga bo enda bagi kitab, berserak-serak nge enda, e maka ijagana, ikawalna. Nah, genduari, engkai maka Dokter Lukas nggit kal ia membela karya Kristus, membela gereja kekristenan, engkai? Erkiteken Dokter Lukas la gia kalak Yahudi, tapi ia arah kinitekenna, pola pikirna enggo bagi pola pikir Kristus. E maka nggit ia engkawal, njaga, membela pemberitaan kerna Kata Dibata si enggo iakinina. Nah, genduari man banta perpulungen Tuhan. Enggo me siakap ndia pola pikirta bali ras pola pikir Kristus? Adi enggo ninta, kai buktina? Sebagai bukti maka pola pikirta enggo bali ras Kristus, banci sioge i bas Galati 5 ayat 22 seh 23. Ada me gambaren si arus imiliki kalak Kristen gelah min pola pikirna e enggo bagi pola pikir Kristus. Adi iakapndu i bas gereja, lalap nge terjadi perjentiken, la siangkan, arah megombang, arenda medes, arah dendam, arenda mecekurak ukurna man ise pe, la tek man ise pe, la ka mehamat man serayan Tuhan, la kelengina temanna, la peduli man kalak si susah. Adi bage denga gaya kalak Kristen i bas gereja, e ndauh denga nge pola pikirta bagi pola pikir Kristus. Atau banci bagenda, siakap enda pe enggo bagi pola pikir Kristus, em si mberatna. Nah, man banta perpulungen Tuhan. Ope denga kita ngerana kerna nehken Berita Si Meriah, perlebe kita arus ncidahken, ngelakoken, berusaha gelah min pola pikir kekristenenta mendekati bagi pola pikir Kristus. Uga nai sending Belanda nari, maka ia ngasup seh ku bas tanah Karo. Adi kin pola pikirna bagi pola pikir orang yang tidak maju, la ia mungkin terpikir Belanda nari ngukuri tanah Karo. La mungkin. Tapi erkiteken kalak enda kalak si tek man Dibata, enggo iendeskenna geluhna man Tuhan, rukur ia, ibahanna badan sending, galang modal labo sitik, cukup mbelin modalna, baik pemikir, penyandang dana, bage pe utusen. Nah, utusen enda, dia harus punya konsep. Adi aku enggo berkat ku bas taneh si deban, guna nehken Berita Si Meriah, lanai bo ngarap ia banci mulih ku kutana. E me pengorbanen si mbelin e. Enggo ia berkat ku bas taneh Karo, lanai bo ia ngarap mulih ku kutana. E pengorbanen. Tentu kita ntah langa seh gia ku je. Tapi enda me arapenta man perpulungen Tuhan, gelah kita banci nehken pengajaren, nehken Berita Si Meriah man kalak si deban. Kita lebe sebagai para bajer harus ncidahken sikap kiniersadan, kekompaken, la si panjang punjuten, sada ukurta, si persada gegehta. Adi bage siban, e kap penginjilen si luar biasa. I bas runggunta, i bas perpulungenta, ntah lit kalak si kesusahen, baik i bas bidang finansial, i bas bidang perukuren, ras dampar si debanna, ntah mungkin perlu uang kuliah, ntah kai gia, ntah modal usaha. Adi nterem kita, sicidahken biak kepate, peduli kita, berbagi kita, siangkat temanta enda, bangkit dia, em peturah kekompaken. Janah enda me wajah penginjilen si luar biasa bagi perpulungen si adi, si pemena ndube, la pe ia menginjil, rehen kalak, ikut aku sada, ikut aku sada, ribuan tambah jumlahna perwari. Perban kai? Idahsa sikap kegeluhen dem alu kebersamaan, kekompaken, sehati sepikir, peduli nandangi si debanna, e erbanca lit daya tarik ras daya pikat. Genduari uga bentuk penginjilen i bas gerejanta? Asakai genduari bajetta kerna si? Lakilah gelah enggo saja. Ia, kami enggo erban PI ku jah ndai. Ndigan nai, ia, 6 bulan si lewat. Uga bentukna, ia, ku jah kami, bah kami perkibot, landek je kerina, man besur, mulih. Adi bage saja, enggo kin termasuk penginjilen? I jem genduari kita perlu bagi si bahan Dokter Lukas ndube selaku para bajer. Ia perlu kal engkawal gereja enda, engkawal pemberitaan. Sabap genduari pe melala nge para bajer si atena melemahken iman Kristen. Cek i bas media sosial, i bas Instagram, i bas Facebook, lit nge je grup si sengaja memang mempreteli iman Kristen. Ila kita megegeh. Em kita bene. Guna si kitalah jadi para bajer. Bajer e me kalak si lit potensina guna menyuaraken sada hal gelah min tercapai tujuan. Kita enda me kerina anak-anak Tuhan jadi para bajer, menyuaraken kebenaran. Maka enda me kebenaran, mari sidahi Tuhan. Engkai maka lit denga genduari warganta, deba lawes ku guru si baso, dunia perdukunan, mindo pelaris, kai kerinana? Berarti bahwa Injil kita mandul. Mandul kap e. Engkai maka la terangkat kita ia, la tertarik kita ia? I jem perluna bagi Lukas ndai, ibahanna mediana, tuliskenna. Mungkin nai Lukas e la terbayangkenca uga genduari gereja, tapi ia nulis saja, yakin dia, "Aku mempertahankan karena Injil itu." Ternyata enggo jadi kitab genduari ka si ba Lukas ndube. Nah, kita pe genduari perpulungen Tuhan. Arapenta anak-anakta si genduari kitik denga, em pagi jadi pewaris gereja i bas masa mendatang. Tentu adi labo sikawal kata enda, la sikawal kegeluhenna, banci kap lanai bo jelas arahna. E makana bagi ningku ndai, sembari kita memperbaiki diri, membenahi diri i bas imanta, ula lupa kawal kebenaran kata Tuhan, arah sikap geluhta i bas dem kiniersadan, dem keleng ate, saling peduli, saling menghargai, ula saling menyalahken, ula pebelin konflik. E saja silakoken tehndu kin enggo merupaken sada suara Injil yang luar biasa. Si gemana luar biasa, idengungken luar biasa. Kesah Si Badia nampati kita kerina, gelah namin arah peringeten Minggu Sending enda. Rukur kita, ih Tuhan, lenga bo kai pe kubahan, rikutken kai si iberekenNdu man bangku. Mende arusna semangatta erburak-burak, berapi-api, lako mengumbahken sada-sada hal, ntah lit temanta kalak si deban si memang i bas kegelapen, i jem kita hadir. Tapi inget, kita kompak ersada, erkiteken kalak si ersada i bas Tuhan, gegehna luar biasa. Ila kita ersada, gegehta enggo terpecah-pecah. Lanai kita berdaya, lanai menarik. E makana, erpalasken minggu enda, Minggu Sending bas gerejanta, mari dage, mulihi kita rukur, sikoreksi dirinta, gelah namin geluhta enda tambah warina, tambah sikapna, kemampunta jadi para bajar. Semakin hari, semakin luar biasa, sikawal kata Tuhan, sikawal gereja Tuhan, i bas dem kebenaren, janah ntah lit pe opini-opini liar, si atena melemahken gereja, melemahken iman Kristen, banci enda sitaluken. Adi memang kita terus la ngadi-ngadi nehken kebenaren arah medianta si enggo ibereken Tuhan man banta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur, o Bapa, i bas teruh keleng ateNdu, kataNdu enggo mpersingeti kami, gelah tuhu-tuhu kami kerina anak-anak Tuhan tetap semangat, erburak-burak ukur kami, lako nehken kebenaren kataNdu man kerina isi doni enda. Bage pe, o Bapa, ertoto kami kerna kegeluhen perpulungen i bas runggun enda. Tuhan jujurisa arah kerina aktivitasna, gelah banci Bapa, pemereNdu pe tangkas dingen simpar man bana. Sehat ia kerinana, mejuah-juah Bapa la si bangger-bangger. Ntah pe lit adi gundari i bas paksa kurang sehat, Tuhan nampati ia, masu-masu tambar si nikonsumsina, gelah sangap ia, mejuah-juah ia Bapa, dingen tuhu-tuhu ernalem man baNdu saja. Ras bage pe i bas kerina usaha masa pandemi enda, tentuna Bapa kerina nge enda kami gulut. Erkiteken situasi pandemi COVID-19, la banci lang mengguncang kerina sendi-sendi kegeluhen kami, baik ekonomi, bage pe dampar si debanna, termasuk pe Bapa kerna gereja kami, enda kerina terimbas. Tapi nindu Bapa, uga gia belinna masalah kami, ndauh kepeken galangen belinen keleng ate Tuhan si banci kerina mengatasi pergumulen kami. Jenari Bapa, ertoto pe kami kerna kerina kecibal pendahin kami Bapa. Bage pe anak-anak kami bas studina, i bas pergaulen, i bas jodohna Tuhan, si enda Bapa labo keri kami, arapen kami Bapa, Kam nari nge gegeh kami, si banci nurihi ukur kami kerinana, gelah anak-anak kami pe Bapa metemu huli. I bas ia bergaul pe, bergaullah i bas teman sada kiniteken. I bas ia studi pe, sekolah pe, kuliah pe Bapa tutusina. Aminna genduari ilakoken secara daring, tapi yakin kami alu cara daring pe banci ia sukses dingen tuhu-tuhu terandalken i bas kualitas pendidikenna. Tuhan, bage pe inget kami kerina serayan bas runggun enda, baik pandita, pertua diaken ras emeritus. Tuhan jujurisa, gelah semangatna selaku serayan Tuhan pe lang kurangi semangat perpulungen i bas perpulungen enda ersaksi kerna kegeluhenna. Ras bage pe pengurus perpulungen jabu-jabu kerina, pengurus kategorial, Mamre, Moria, Permata, KKR bage pe Saitun, Tuhan nampatisa, Tuhan pegegehisa, gelah kerina pengurus enda erburak-burak ukurna tetap ngataken bujur man Tuhan i bas kerina pemereNdu man bana. Ras bage pe Bapa, kerna kecibal gereja kami enda, tek kami Tuhan i bas paksana gereja enda pe Tentuna idemi alu jiwa-jiwa si muas nandangi kam. Memang genduari bagem kecibalna, tapi yakin kami Tuhan, i bas waktu-waktu berikutna, nterem anak-anak Tuhan si muas melehi nandangi kataNdu, janah gereja enda salah sada inganna ndatken lau si malem-malem i bas Kam nari. Bage pe Bapa kerna Covid enda, tentuna Tuhan, erbanca terbatas kerina aktivitas kami, tapi ngarap kami Tuhan, gelah bagi nina pemerintah, vaksin enggo sikapken, alu bage pe pagi Bapa, kegeluhen kami banci ka bagi sedia kala, alu bage teridah maka kepeken situasi enda lit kepeken paksa-paksana. Jenari kerna pemerintah kami pe Tuhan, si genduari erbei erkiteken melala para buzzer si menggiring opini publik, lako ncidahken kelemahen pemerintah. Sampati Kam Bapa pemerintah kami, sabap tek kami, Kam kap Bapa buzzer si luar biasa, si banci nalihken ukur kalak jahat ku si mehuli. Pegegehi pemerintah kami, gelah tuhu-tuhu Indonesia ibabana ku bas deleng si ngena ate Tuhan, deleng kemalemen ate, e me negara dame sejahtera, bage pe dem alu kemakmuren. Terpuji Kam Bapa, bagendam Tuhan pinggo-pinggo kami. Reh kami i bas Kristus Yesus. Haleluya. Amin.